Ingerlaartarpugut. Tamatta ikioqatigiilluinnarluta ingerlaniartarpugut. Tassa suleqatigiiffissi taanna taasimaarutisi Nika Design. Qanga aallartippisiuk? Nina. Sitsi aallaqqaataani 2000-imi aallartippoq. Qanoq ilillusi aamma isumassarsiarivisiuk taamatut suliffittaarniarlusi? Tassa Danmarkimilu, uanga Danmarkimi ilinniarnikuullunga, Annanuka Danmarkimilu Islandimilu ilinniarnikuulluni mersortartutut atsanillu ilusilersuisartutut. Taava maanga uterutta arlaatigut soorunami taakku ilinniarnikuusavut atorusukkatsigit pitsaanerutissimavarput taamatut nammineq aallartissalluta. Annanuka and Nina has created this company working out of Nuuk called Nika Design. They've been both studying in designing in Denmark and went back here and established the company in year 2002. And they're very closely working together in their design work and their clothes that you have on, atukkasi ukua tassa nammineq aamma sanaarivasi. Taakku, ja. Great Greenlandiminngaanneerput. Okay. Taanna aamma paasivarput tassa. Taama aperinngikkaanni paasisassaqanngilaq. Tassa Great Greenlandiminngaanniit aamma ukua atugaat. Qanoq Arctic Winter Games tungaanut ukiuunerani unammiuarnerup tungaanut nalunngilara aamma ulapissimaqisusi. Annanuka, qanoq aperineqarassi, qinnuigineqarassi taakkua suliarisinnaavisigit? Tassa soorunami periarfissat tamaasa tigoorarniartarpugut, allatullu ajornartumik aamma allanik pissutilisunik taamaatitsisariaqartarluta pissutigalugu angumersisinnaanngingaangatta kinguartikkallaannartarpugut. Una periarfissaq annertuumik Arctic Winter Gamesimut ingerlaannarluta akuerisimavugut. Qujanartumillu aamma uagut aamma nutaaraaneq peqqutigalugu, imaallaat aamma ilisaritinnialaarpugut. Aqqutigilluarparput. Nina, allanik Great Greenland massakkut mersugaannik atorpisi, suleqateqarpisi, namminersuippisi, soorlu Great Greenlandip nalunngilara aamma sinerissami ammerivinnik ingerlasoqartut assigiinngitsunik. Tamakkua attaveqarfigisarpisigit, suleqatigisarpisigit? Naa. Tassa nammineq. Nammineq. Nammineq ingerlavugut. Ilusilersuinerit aamma nammineq isumassarsiasi imaluunniit inuit ilissinnguarsinnaapput oqarlutik imaattumik sanaatilaannga, mersuutilaannga. Tassa inuit taamaaliorsinnaapput. Arlallit ila aggertarput soorunami eqqarsaateqareersimallutik qanoq sutaarusullutik. Kisianni aamma siunnersoqqullutik uagutsinnik. Taamaalillutik nassaariniartarpagut suut inummit tassunga tulluarnerussanersut. Greenland is well known for sealskin products, fur garment and so forth. And of course, Great Greenland is probably the best known. But around the coast, along the coast, there's a lot of small tanneries and small sewing places where people are making their own Greenlandic clothing. And as I was asking the question whether they work solely by themselves or whether there's any cooperation between the various Great Greenland and various sealskin entities here in Greenland. And this little company started only almost 2 years ago, Nika Design, is working all by themselves and is having, as I feel, a pretty good success. Iluatsilluartutut aallartippusi aat. Aamma misigisimavit suliassaqartuaannarpisi? Tassa suliassaaleqineq ajorpugut. Suli aallartikkattali atorluarneqartorujussuuvugut. Aamma alutorineqannguatsiarpoq ukua kalaallit atugaat. Tungujortuusoraakka puisit amiinik sanaat taava erfalassulerlugit ilernartorujussuuvoq. Kisianni taakku uagut sanaarinngilagut. Great Greenlandiminngaanneerput aamma taakku. Uagut suliarinikuuagut medaljianik agguaassisussat tamakku ulinguaasaat puisit amii. Taava Juliak Nukalu Katuami unnukkut atortagai aamma sananikuullutik. Well, the sealskin jackets that you see on the streets these days are worn by the Greenlandic participants are made by the Great Greenland. And if you see at the gala shows from Katuaq, the clothes that their hosts there are wearing are made by Nika Design. So everybody's been very busy to create the best Greenland styling for these Arctic events. Qujanarsuaq takkukkassi. Takulaarpugut annikikkaluamik takuarput. Aamma kjole taanna naluara takoqqilaarsinnaanerup naggasiullugu qalaqqaaq aat ippassaq qalarlaa aatsaat ippassaq naammassimasoq. Assorsuaq kusanarpoq. Taava iluatsillugu sanianiittaaginnga. Aamma ilissanaarsi aat. Suu. Tassa sunaava. Kjoliusinnaasaq takugaluarpara. Sumut atugassaq. Qarlittari, qarliit kavaajarlu. Aamma Juliap Katuami atornikuusaq ippassaq atorpai taakku. Tassa aamma ameq, aamma sunik sanaajuva? Rå silke, una silke. Silke. Taavalu puisi amia sapangartalersorlugu akunneraniippoq sapangaaqqat taavalu teriannissap meqquinik sinaakkusersorlugu. Allaneqanngilaq soorlu katinniaraanni atorneqarsinnaagaluartoq, ha? Tassa. Taamatut isumaqartut amerlassapput, taavalu piukkoortut tassa oqaaseqartoqartalaalereernikuulluni. Taamatut. Pitaarusussinnaallutik. Kusanaqaat, qujanarsuaq takukkit. Thank you for coming, and it's beautiful products that you brought here. Thank you. Qujan. Ja, massakkut sullivinni tamanna naggueqatigigassat ataqatigiilluta suleqatigiinnerat takulaassavagut. Nuummi takornariartitsivik palliliinnarlugu qillereerpalaarsuaq tusaalerlugu. Sunaaffa eqqumiitsuliortut nunanit assigiinngitsuneersut suleqatigiittut. Nunavormiut marluk silami ukkusisserisut. Akilinermigooq silami ukkusisserisarlutik sungiusimavaat. Aammami pujoralinnikkaanermut. Qillerissullumi puani illersorniarlugit atortulersorsimavoq. Iseraannili aamma allat allanik suliaqartut, sunaaffami tallimanngornermut naammassiniagaqartut. Niels Motzfeldt, sulerissutinut massakkut? Tassa puisip uuma amia innerfimmut naleqqussalaariarlugu annikitsunnguanik pitutsersoriarlugu takuniarpara napparlugu qanoq isikkoqarnersoq. Tassanngaanniillu suliarinissaanut pilersaarutigisama inissitsiternissaa isiginnaarujuulaassallugu. Qanoq pilersaarutigigassiuk suliariniarlugu? Una maannakkut sammisara aalajangersimasumik suli assilialerneqanngilaq, pilersaarusiorneqanngilaq. Kisianni unnuaq ullaarlu assut avittakkat eqqarsaatiginikuuakka assingusumik pinnguarissallugu avittakkat aallaavigalugit ilusinikkiartuaartissallugu. Naammassippata suniarpisigit taava uku? Tassa pilersaarutaavoq tallimanngorpat aqaguagunnguaq Arctic Winter Gamep salloqi imaattoq. Inussiviup præsidentianut, Nuup borgmesterianut tunissutigineqassasut. Taamaasillutillu Inussivimmi nivingasussatut eqqarsaatigineqarpoq takussutissiaralugit Arctic Winter Game pisimaneq. Annelise Løvstrøm, illimmiuna sulerissutit? Allunaasat uku qalipakkit arsaarnermut imaattoq qalipaatissat. Qanoq pilersaaruteqarisi ilissi? Tassa amermut imaattoq pilersaaruteqarpoq imaattoq soorlu uunga ukua allunaasat hampit qalipaariarlugit akrylimik taava nivinngartissavagut imaattoq tulleriiaarlugit. Taava sukattussaagami innerfinnut sukannissaa taanna naggataatigut imaattoq qanoq sukatiginissaa aalajangissavara. Tassa arsarnerit? Arsarnerit taava inuit sisamat taakkua maani suleqatigiikkatta region sisamat taakkua inuttaa aajuku. Ikkuakku puisit amianut taakku meqquiaatigigaat? Aa, Massakkut taakkua inuttaat meqquiarpaat taava qalipattussaapput ukua inuttaat akrylimik. Taava pikaniittoq aamma ulloriaq qalipattussaavaa. Nuna sumiuk illit suleqatigaagit? Suleqatigaavut taakkua, qanoq, Alaskamiut, Kalaallit Nunaanniut taava Chukotkami, qanormaa, russit maaniittussaagaluarmata kisianni suli taakkua iluamik takunngilagut. Taava Alaskamiut, Canadamiullu maaniipput. Qanoq ippa suleqatigiinnersi? Ajunngitsorujuuvoq kisianni immaqa ilai inuusuttuarannguugami soorlu suleqatigiinneq aamma ilikkartariaqaramikku taanna imaat. Nielsilu aallaqqaammut ippigilaarlugu kisianni ilikkariartoraa malunnarpoq. Tassa aamma ilissi Inussivimmut pinnersaatissanik tunissutissanik suliaqarpusi. Tassa taakkua tamarmik sisamat ammit imaat tunissutaassapput. Uku isiginnaakkagut sapaatip akunnera una ingerlanneqarput. Suliarujussuusoq takusinnaavarput. Pissanganassaaq tallimanngorpat naammasseriarpat qanoq isikkoqarnera takussallugu. It's a huge piece of work that is going on that we just saw. The final result of it will be for the public to see on Friday, and that's pretty exciting. Maannakkut Quassussuarmut sangusaartut isiginnaariassavagut, and now to the place close to the airport of Nuuk, Quassussuaq, as we call it, downhill slalom. Ullumi marlunngornermi marts 19-ianni Quassussuarmi alpinimi sisoraatinik sangusaapiloorneq unammissutigineqarpoq. Ullaarlu ullup qeqqata siuninngua unammineq aallartimmat najuuppugut. Sila eqqaassagaanni nittaallingajattarluni avannamik nillertumik anorlerpoq qulit sinnerlugit issilluni. Naatsumik oqaatigissagaanni qiianarluni. Arctic Winter Gameseqarnerani ukiuni siusinnerusuni pisartuni kalaallit alpinimik ujaminnattarnerat naluneqanngilaq. Taamaammallu ullumi qanoq unamminerup naammassinissaa pissangassutigineqartoq Quassussuarmi najuunnitsinni malugisinnaarput. Ullumi sangusaapiloornermi unamminermi nivissat nukappissallu angajulliit nukarliillu immikkut unammipput. Kalaallit sangusaarisani peqataatitaat quliupput, nivissat sisamat nukappissallu arfinillit. Sungiusaasoralugu Henrik Lykke Jensen, niviarsissanilu aqutsisuulluni Parnuuna Josefsen. Unammiffiusoq qanoq innersoq paasiniarparput. Siffineqarpoq pitsaalluinnartut, liftermiut taamannak aputilersuinerat eqqarsaatigigutsigu sulisimaqaat, taamaalilluni pitsassuarmik siffineqarsinnaallutik maannakkut ullumikkut. Sisuni siulleq allap ikkussuunnikuuaa Arne Hardenberg taavalu sisunermi siullermi portit sangusaarissat 43 atorneqarlutik. Taavalu aappassaarneqarnerani Alaskamiuk Jeffrey Johns ikkussuisorisimavarput taassumalu sangusaarissat 40 ikkussimallugit. Sisunermi siullermi nukappiaqqani angajullerni sukkanerpaat pingasut taassavagut. Pingajuuvoq Alaskamiuk Don Miners, Alaskamioqataa sukkanermut tulliulluni Nick Yankemik atilik, taavalu sukkanerpaavoq nunatsinneersoq Mads Lund Lynge. Nivissani angajullerni siullermi sisunermi sukkanermi pingajuuvoq Alaskamiuk Elizabeth Norlin. Sukkanermut tulliulluni Yukonermiuk Alison Furness. Taavalu nivissani angajullerni siullermi sisunermi sukkanerpaavoq Ivalu Olaf Thue Petersen nunatsinneersoq. Nukappissani nukarlerni siullermi sisunermi sukkanermi pingajuuvoq Alberta Northimiuk Spencer Cholk, Alaskamioq Zachary Young sukkanermut tulliulluni. Taavalu sukkanersaavoq nunatsinneersoq Rudolf Vetalai. Nivissat nukarlerni sisunermi siullermi sukkanernut pingajuuvoq nunatsinneersoq Arnaq Jensen. Sukkanermut tulliulluni Alaskamioq Melinda Bartel. Sukkanerpaallunilu Kayla Hammond. Sisuneq siulleq naammassimmat unikaallanneqarpoq. Sisunissap aappaanut piareersartoqarmat. Tassalu aajuna piareersaqataasut ilaat takusinnaavarput. Taava maannakkut sisunerup aappaani tassa ajugaaniutivinnertaani tassani takusinnaavarput bronzennattoq Alaskamioq Nick Yankee aajuna ammukarluni ingerlaarpoq. Nick Yankee ingerlalluarluni aajuna apuuppoq tassalu bronzennalluni. Sølvinnattoq aamma Alaskaminngaanneersuuvoq ateqarluni Don Miners. Don Miners siulimininngaanniit sekuntingajalluinnarmik sukkanerulluni apuuppoq sølvinnallunilu. Taava Arctic Winter Games-eqarnerani kalaallit alpinimi kuultinnattut siullersaat aajuna takusinnaavarput. Tassalu Mads Lund Lynge sisunermi siullermi sukkanersaareersimalluni aamma aappassaanik sisunermi sukkanersaalluni aajuna apuukkiartorpoq. Nuannaarutigineqaqaluni Maasi apuuppoq kuultinnallunilu. Taava nivissanut nuussaagut, Kukkusuulaaratta. Maani porni kukkullugu ikisimagutsigu massakkut slalommertumut nuulaassaagut. Ullumi tassa takusarpakka taakkua inuusuttuararpassuit meeqqat immaqa qassiinnannguarneq ukiullit, 12-13 ukiullit. Inequnaqaat. Aamma oqaluutilaarpakka ilaa oqalupput tassa sungusarsuarsimallutik imaattoq aggernissaminnut taakkua apummik amigaateqarsimannginnamik. Massakkut takulaassavagut taakkua unammisimasut ullumi. Ullumi pingasunngornermi Quassussuarmi alpinimi sisoraatinik sangusaarneq slalom unammissutigineqarpoq. Nalunaaqutaq aqqaneq qeqqanut unammineq aallartippoq, sisuneq siulleq ingerlanneqarluni. Sila ippassarniit allaaneroqaaq, silagik seqinnarik 15 missaani issilluni. Kalaallit sungiusaasuata ippassaq oqaatigaa kalaallit ullumi unammissutigineqartumut, tassa slalomimut piginnaaneqarluartuusut, naatsorsuutigalugulu aamma ullumi angusaqarluarnissaat. Ippassartuulli kalaallit peqataatitaat quliupput, niviarsissat sisamat nukappissallu arfinillit. Ullumi sangusaartut unammiffiat oqaaseqarfigitipparput. Sangusaarfissaanik ikkussuisoq Dick Ismore Yukoniminngaanniit aggerpoq. Tassani ikkussuai sakkortulaarsimapput ingammik apuukkiartorfiata nalaani. Kisianni taamaakkaluartoq assut sisoraatigissinikuugami maannakkut sanngoonnerujussuarnik qitikitsunik sisoraateqalernikuugami naatsuarakisinnik immitaa 50, 55 missaannaanniit amerlanerit sisoraataat. Qangami naleqqiullugit sisoraataat qitikitsuarakasiugami sakkortunerujussuarnik sangusinnaanngornikuupput kisianni aamma takuneqarsinnaavoq timaanut niu eqqarsaatigalugit seqquanut sakkortoorujussuuvoq sangusaarneq. Sangusaapiloornerminngaanniilluunniit, Super-G-ninngaanniilluunniit sukkanerusunik fartdisciplininngaanniit Sakkortuneruvoq sangusaarneq. Tassa slalommerneq qallunaatoorlugu. Porti 41 første gennemløbimi tassa siunermi siullermi atorpagut. Paani naalaaminiminilaaraluarpoq immaqa amerlanerulaarsinnaagaluarput. Kisianni tassa ukioq manna pissutsit immikkuukajaartuugamik, paani qiviarutsigu takusinnaavarput sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nitsinik ikkussuisimavagut tamakkivillugu. Aamma qulaatungaani storslalommerfitsinni ippassaq aamma ikkussuisimavagut, nunarsuarmi unammisitsinermi inatsisit malillugit taamaaliortussaatitaagatta. Ullumi slalommernermi nivissat nukarliit siulliullutik sisupput. Sisunermi siullermi sukkanerpaat pingasut taassavagut. Pingajuulluni sukkanerpaanut pingajuuvoq Navarana Lennert nunatsinneersoq. Sukkanerpaanut aappaavoq Alaskameersoq Kayla Harmon, taavalu sukkanersaagallarluni Erika Dirty. Nukappissani nukarlerni sisunermi siullermi sukkanermi pingajuuvoq nunatsinneersoq Rudolf Vetterlein. Sukkanermi aappaalluni Alaskameersoq Zachary Young, sukkanersaallunilu Joshua Young aamma Alaskameersoq. Taava nivissani angajullerni sisunermi siullermi sukkanermi pingajuuvoq Alaskamioq Karen Swanson, Yukonermioq Alison Furness sukkanermi aappaalluni, taavalu sukkanersaalluni nunatsinneersoq Ivalu Olafstubu Petersen. Nukappissani sisunermi siullermi sukkanermi pingajuuvoq Hans Jakob Olsen nunatsinneersoq. Sukkanermut aappaalluni aamma nunatsinneersoq Mads Lund Lynge. Sukkanersaallunilu Alaskamioq Nick Janke. Anden gennemløbimi qujanartumik piffissagissaarsimavoq anden gennemløb sisunissap aappassaa piareersarnerani. Qujanartumillu piffissagissaarallartilluta piffissap iluani iluarsiassat arlaqangaatsiarsimagamik tassa ikkussuisorput, Caleb Blair Albertaminngaanneersoq ikkussuigami sakkortunaangaatsiarsimagami imaakkami una sisuffissaat sivingasoorujussuunnginnami kisianni imaat ataatungaa allanngorartupilussuuvoq tassami sapernarsinnaalluni sukkasuumik sisugaanni. Sangusaarnermi ujaminnattut maannakkut takutissavagut nivissani nukarlerni aajuna bronzennattoq sisusoq ingerlaartoq takusinnaavarput Alaskamiuvoq ateqarluni Kayla Harmon. Ingerlalluavissorpoq tassalu maannakkut bronzennalluni apuulluni. Sølvinnattoq Alberta Northimiuvoq ateqarluni Lisa Marie Turley. Aamma ingerlalluarpoq ullumikkut silageqimmat assut sisorarfigiuminarluni. Aajunalu tassa Alberta Northimioq Turley sølvinnalluni apuuppoq. Taava ullumikkut nivissani nukarlerni guultinnattoq aajuna ingerlaartoq takusinnaavarput. Alaskameersuuvoq ateqarlunilu Erika Dirty. Ingerlalluarpoq ilamininngaanniit sukkanerungaatsiarluni aajuna guultinnalluni apuuppoq. Taava nukappissanut nukarlernut aajuna bronzinnattoq nunatsinneersoq ateqarpoq Rudolf Vetterlein. Rudolf ippassaq sangusaapiluunnermi guultinnannikoq ullumi slalomimi bronzinnappoq. Tassalu aajuna apuukkiartortoq takusinnaavarput. Nukappissanik nukarlerni sølvinnattoq Alaskamiuuvoq ateqarluni Zachary Young. Alaskamiut nukappissat assut slalomimut pikkorinnerat malunnarpoq sukkasoorujussuullutik. Aajunalu tassa sølvinnattoq apuuppoq. Taava aajuna kuultinnattoq aamma Alaskameersoq ateqarpoq Joshua Young. Joshua Young siullermeernermi aamma sukkanerpaasimalluni aappassaanernermi aamma sukkanersaalluni aajuna apuukkiartorpoq. Ilamininngaanniit sukkanerungaatsiarnera malunnarpoq aajuna porti qanittuararsuullugit ingerlaarluni målimut apuukkiartorpoq. Tassalu nukappissanik nukarlerni ullumikkut kuultinnalluni. Niviarsissanik angajullerni bronzinnattoq Alberta Northimiuuvoq ateqarluni Ashley Eden. Aajuna ammut apuukkiartorluni ingerlaarpoq. Ullumikkut silageqimmat inuit isiginnaariat amerlanerungaatsiarnera malunnarpoq seqinnerami assut iluarluni. Aajuna tassa Ashley Eden bronzinnakkiartuaarusaarluni apuukkiartorpoq apuullunilumi. Taava aajuna sølvinnattoq Yukonermioq ateqarpoq Alison Furniss. Siuliminngaanniit sukkanerulaalaarluni tassa sølvinnappoq niviarsissanik angajullerni. Taava ullumi kuultinnattoq aajuna ingerlaarpoq. Nunatsinneersoq Ivalu Olafstad Petersen ullumikkut aamma kuultinnappoq. Ippassaq angusaapiloornermi kuultinnakkami ullumi aamma slalomimi kuultinnappoq. Siullermik sisanermi sukkanersaalluni. Taava aappassaanermi katinneranni tassa kuultinnattussatut katinnerani ajugaalluni aajuna apuukkiartorpoq. Ivalu kuultinnannerani pilluaqquarput. Taava nukappissat angajulliit tikippagut. Bronzinnalluni aajuna aamma ingerlaarpoq nunatsinneersoq Mads Lund Lynge. Mads ippassaq angusaapiloornermi kuultinnattoq ullumikkut slalomimi bronzinnappoq. Aajunalu tassa apuukkiartortoq. Takusinnaavara apuupporlu. Taava sølvinnattoq Alaskameersoq Timothy Doherty. Aajuna aamma ingerlaarpoq. Madsiminngaanniit sukkanerulaalaarluni hundredelinguanik, hundrededel sekundinnguanik sukkanerulluni aajuna sølvinnalluni apuuppoq. Taavalu nukappissani ullumikkut sangusaarnermi kuultinnattoq Alaskamiuvoq ateqarluni Nick Yankee. Nick Yankee siullermik sisanermi aamma sukkanersaavoq. Sangusaallartinnera malunnarpoq assini assut porti qanillugit aamma ingerlaartarnera malunnarluni ilamininngaanniit sukkanerungaatsiarpoq apuullunilu kuultinnappoq. Ukioq manna Arctic Winter Gameseqarnerani Nuummi Quassussuarmi alpinimi unamminermi Nuummi sisoqarfiit sisoqarfiini unamminerit ingerlanneqarput. Stokki illit tassunga tassa ittuuvutit. Pilersaarutit malillugit sisoqarfiit piareersarsimagunarmata ulloq manna tikillugu suna tamarmi ingerlasut pilersaarutit malillugit ingerlagunarpoq. Tassami sisoqarneq eqqarsaatigalugu pissussamittut ingerlapput, kisianni pilersaarutitsinninngaanniit allarujorujussuarmik ingerlasoqarpoq. Tassa sisorartarfissuarmik pilersissisimagaluarpugut silarsuarmioqatigiit unammiuaartarnerani atugassamik. Kisianni tassa ukioq manna aputissaaleqinera peqqutigalugu taanna apummik naammattumik katersiffigisinnaasimanngilarput, taamaattumillu una sisorartarfitoqaq taama oqaatigisinnaasarput, taanna tassa nerliuttariaqarsimavarput unammiuarfissatut, kisiannili tassa ajoraluartumik sisorartarfik ataasiinnaq nerliussinnaagatsigu taamaattumik illoqarfimmiut unammiuartoqarnerata nalaani nalunaaqutaq akunnerani taakkunani tassa sisorarsinnaasanngillat, tassa allutornartumik majuartaat matusariaqartaratsigu. Unammiuaarnissaq sioqqutilaarlugit maluginiarnarpoq sulisusi assut ulapputtut. Ilaatigut apummik illuartiterillutik maannakkut unammiffigineqartut tassa iluatsinniarsaralugu. Tassami qujanaqaaq atortorissaaruterpassuarnik aamma ukiut ingerlanerini pissarsarsimagatta ukua aputsiussuarnik taasartakkagut, pistemaskiinarsuit, taakkua ilumut ikiortiginngikkaluarutsigik sisorarfissamik piareersimasinnaanavianngikkaluarpugut. Tassalu siallertarnera peqqutigalugu aput apiniariaraangat taava sulisuut maani ulapputilertarput ukua unammiuarfissat aputsilersorniarsaralugit, taakkulu tassa pistemaskiinarsuit ikiortigalugit taamatut annertugisumik apummik katersinnaanngorsimapput, naak ilaatigut annilaangatigilersimagaluarlutigu aputit issusia aammalu sisorarfissat silissusiat ilumut naammattumik katersivigineqarsinnaanersut, kisianni tassa qujanartumik tamarmik ajunngitsumik naammassineqarput. Tassa uppernarsarpaa atortorissaartariaqarneq taamatut annertuumik aaqqissuissagaanni aamma maani nunatsinni pisariaqartoq. Assorujussuaq atortut akisugaluarlutik, kisianni taamatut unammiuartoqarnissaanut aamma piumasaqaatit sakkortoqigamik, taakkua eqqortinniartariaqarutsigik, tassa atortorissaarutit pinngitsoorsinnaanngivippagut. Maluginiarnarpoq ullut unammiffiusut ingerlaneranni ullaaralannguaminngaanniit tassa maanga suliartukaarrattartut ulloq naajusavillugu maaniittarlutik. Taamaappoq tassa piumasaqaatit taakkua eqqortinniassagutsigik, aammalu unammisut minnerunngitsumik, isumannaatsumik unammiffissaqartinniassagutsigik, piareersarnerit taakkua pingaaruteqarluinnarput. Soorlu assersuutigalugu oqaatigisinnaavara ukua isumannaallisaatit assiaqutit taakkua tassa aamma piffissaq kingullerpaaq atorlugu pissarsiarisimavagut. Taakkua pissarsiarisimanngikkaluarutsigit aamma unammisoqarsinnaanavianngikkaluarpoq. Iluatsitsilluarisi. Qujanarujussuaq. Sangusaartut unamminerit naggataarlugit aqagu marlukkaarlutik ingerlanissaat isiginnaassavagut. Tassa massakkut ajugaaniutivinnerit aallartikkami aqagu aamma pissanganassaqaaq. The slalom, the downhill will be continued with the parallel slalom tomorrow evening. We will show it here and we will show it on TV tomorrow afternoon. Taamaalilluta aamma pulaartoqaleqaagut. Ukua inuit uattulli qeerasaartut qangali takusarlugit assut alianaapput. Siornatigut takoqqaarakkit eqqarsaraluarpunga aamma sunaana timersuut peqataaffiginiaraat. Kisianni qangali inuit Issittormiut ataatsimeersuarnerini peqataasarpusi. Aammalu massakkut suliarsi tunngavigalugu maani nunatsinniillusi, Nuummiillusi, siullermiunngitsumik. Well, now we have a couple of very honorable guests from our neighbor country, from Canada. When I saw Peter Erneq and Willie Adams, when I heard about you, I was thinking, which sports are you part of here during the Arctic Winter Games? I've seen you during the ICC gatherings, the general assemblies around, well, for many years. So, anyway, welcome, tikilluaritsi. Alianaaqaasi. Qujanartumik. Qujanartumik. Aamma neriuppunga maani Nuummi nuannisartusi. Peter Erneq, massakkut sulerivit, sumiippit? Ja, qujanartumik, qujanarsuaq. Kalaallit Nunaanni tikisimatsiarapta tamaani tunngasukkattalu takuani, quiasummarikpugut, quiasukpugut, tamaani nunatsinni. Inuktigut nunarsuarmi ilagiikkapta, ilagiitsiarapta taamanna quianartoq, takullugit inuit. Taima Kalaallit Nunaannunngaqattarsimagami immaqa sitamailertunga. Tamaavunga Kalaallit Nunaannut uvungainnaunngitsoq, nuummuinnaunngitsoq, Sisimiunilu takoqattalaarpagit Taivsumani, Amaksalingmullu, Kangersualuksuaq, Kangerlussuarmullu, aammalu taima katumajartoqattalaarsimagapta Taivsumani. Taima maanna taakkua nunarsuarmi nunaptani qitigiuartillugit tamaani qiviasoqatigiartorpagut inooqatigut Nunavumit. Aammaluptooq inuit tamaani qiviasoqatigiartorpagut Kalaallit Nunaanni takuani. Taima takuani Nunavumiutooqatigut ikajoriartorpagut, aammalu Ilipsinnik takujartorluta, ilagiitsiarnerlu taamna pileriarivillutigu takuat tamaaniippugut. Qivianaq, alianait. Alianait. Tupaarnaq, tuluttut immaqa aamma oqalussinnaasorsuummat aperilaarukku. Piitaq. Tamaasa sulerinersoq. So, now in English. What are you doing here? How? Yeah. Can you explain that in short? Sure. Well, first of all, we're very pleased to be here in Kalaallit Nunaat because it's about my fifth time to Kalaallit Nunaat, Greenland, through various meetings and visits to Nuuk, Sisimiut, and a couple of other places in Greenland. Particularly, I'm here representing Nunavut. Yeah. And we're here to celebrate Arctic Winter Games in the two communities of Iqaluit, Nunavut, as well as Nuuk, Greenland. And we're also showing a lot of support to our Nunavut athletes. And generally, we're here to have a good time, which is what we're doing because sports really knows any boundaries. Exactly. I hope you have a good time until now. Well, I always do. I have a great time whenever I come to Greenland, and it's fantastic to be here. It's just great fun to be here. It's wonderful to hear that. Yeah, I'm sure you're having a great time, Peter. I know you always had when we got together that way. Yeah, absolutely. It's fun. It's fun being with other Inuit in the world, and particularly as Inuit, we're very close to each other, so we always have a great time. Exactly. Willie Adams, Honorable Senator, Canada. You've been around for many years also. And what makes you come to, as a politician, as an elected person, to join the Arctic Winter Games here in Nuuk? And probably also when you go back in Iqaluit, you will be seeing a part of it. Anyway, I'm not a really politician, at least I'm not elected. I was appointed by Prime Minister. You know, that's for the Senate Canada. And Oh, yeah, that's a different system in Canada. Yeah, different way. I have to explain that in Greenland later on, yeah. And in the meantime, I'm glad it was that Peter explained a little bit more Inuktitut that I know we don't have too much time, but I just like to say my rules and in Ottawa, you know, the way we do in Ottawa, since I've been appointed, going to be 25 years the next month. And in Ottawa, between back and forth in Rankin Inlet. Anyway, I think every couple of years, and the Arctic winter came, I think so the rest of the country get more interest in people from the north at the Arctic Winter Games. And in the meantime, it typical sometimes, especially at Nunavut Territory, Nuuk was only about 3 years old. At very typical sometimes, especially it costs a lot of money to bring another people straight set up and way either to find something able to build something to accommodate other people coming in from other provinces that, especially in Nunavut, you know, and Iqaluit with the new territory, that they don't have very much space that for the accommodate 800 people. Sometime before I start, you know, I've been operating for, so I get going last 2, 3 years, you know, and right, make up something, how we're able to hold at 800 people and coming to only 5,000 people in Iqaluit, you know, how to accommodate those athletes, you know, and in the meantime we had to build something for the people for the for the game. And I think so other country in the meantime very interesting too, and even from the Europe and other country in Europe, but they'd like to have maybe join in the future Arctic Winter Games. That, in the meantime, and the government Canada, they have to help their athlete, and mostly the government Canada have a policy for the retaining our culture and Canadian culture, rest other country cultures and stuff like that. And that's mostly it. I think so in the future in other country it knows that only athlete in rest of Canada hockey game and other at soccer, kind of stuff like baseball, something like that, football, mostly see they're there. And we have a game too, and before this European come into Canada, you know, and that's why it's, I think that's why very interesting, Peter, you know, and Peter is more to me with the culture, he was commissioner and everything, and before he became the commissioner, when he was study with the Inuit culture, how it would been before, and I was young, and I was young, and I was a little bit part kind of game like that, and that's outside game, you know. And I was young, now I was getting close 70 years old, you know. And the day was good, you know, yeah. Tassa naalisarlugu kalaallisut oqaatigilaassavara. Willie Adams qinigaanngilaq, Tuluit Nunaannisut Canadami ingerlagamik, tassa Inatsisartut taavalu Inatsisartut saniani sinaateqarput. Tassa ministeriunerup toqqartarpai tassani issiasussat aamma taamaalillutik naggueqatigut aamma ilaasortaatileqarput aamma senatorit alla, Charlie Watts immaqa aamma tusaamassavarput nunatsinni. Willie oqaluttuarpoq tassa aamma Ottawaminngaanniit, tassa naalakkersuisoqarfimminngaanniit, senaatiminngaanniit aamma Inatsisartuninngaanniit taamatut Issittormiut unammiuaartarnerat qamannga pisumik tapersersorneqartoq. Tassami nalunngilarput Canadami annertuumik ingerlanneqartarsimasoq ukiut siulliit. Aammalu massakkut aveqatigiinneq Iqalunni massakkut aallartisarniarnermi Nunavup aallartisarniarnerani ilaatigut suliassarujussuaq inissarparujussuit inupparujussuit tikinnissaat ajornakusoormat assut qujamasuutigaa aamma Nuuk Iqaluillu suleqatigiinnissaat. Just briefly, Peter, at the end, you're focusing on the more cultural and exchange part of the, for the youth mostly, or generally? Generally, I've been working with what we call Inuit Qaujimajatuqangit, which is Inuit traditional knowledge. When we were making the government of Nunavut in the 1990s, one of the things that an elder from Taloqsuaq said to us when we were traveling around to the communities, he said, "Don't forget the elders, unilingual elders who only speak Inuktitut." So the whole idea came from that elder in 1994, when we were going around to the communities and collecting ideas from the people about what type of government they wanted to see. So we established in the government of Nunavut culture, language, elders and youth. And in the Legislative Assembly, you always hear this Inuit Qaujimajatuqangit. So what it is, is that in explaining what Inuit Qaujimajatuqangit, Inuit traditional knowledge, is about, for example, igloo is round. It conserves heat. It's well made. It helps to help Inuit to survive for many, many thousands of years. The other thing that we do is kamiks, sealskin boots. They're waterproof, they're warm, and Inuit women have made those for many, many thousands of years. So they use a lot of Inuit Qaujimajatuqangit. The other one I like to use is qajaq. It's narrow. It's good for transportation, for hunting. I use it at home. You use it here tremendously in Greenland. So Western society is using to make that qajaq, which is made by Inuit in the first place many, many thousands of years ago. So what it means is that when we promote our culture, our hunting society, our Inuit culture, we are promoting Inuit Qaujimajatuqangit in everyday lives of the people in Nunavut. And we're promoting it. Inuit culture, it's contagious. So learn about it. You know, that's what we say to people in Canada and outside of Canada, especially to non-Inuit. Inuttitut naggasiilaartuugaluarutta. Tupaarnaq, taanna paasiviuk inuit, inuttitut oqalussinnaavit, paasisinnaavit? Inuktitut qanormaanna tukisisinnaavit? Tukisisinnaavunga, tukisilaarsinnaavunga. Assut nuannarisupilussuara inuktitut ila paasilluarsinnaallugit pigakkit. Aamma atuaqateqarnikuugama inuktitut oqalussinnaasumik. Aamma ilinnialaarnikuuakka. Assut nuannarivara oqaasii taanna. Pissutigalugu isumaqarama kalaallit oqaasianninngaanniit immaqa tuluttut oqarlunga more original. Ila tassanngaanniit uagut tunngaveqarluta kalaallisut oqaluttalernikuugatta. Nuannarisorujussuara soorlu taamani qiviarsinnaallugu inuttitut oqaaseq aamma tapersersortuassavassi oqaasissinnik annaannginniassagassiuk. Qujanarsuaq takkussinnaagassi, neriuppunga nuannaarluarlusi tamaaniissasusi. Aamma uagut neriuppunga ullut arlaanni pulaarumaarlusi. Peter and Willie, thank you very much for coming. Yeah, nakormik. Yes, I'm sorry we didn't have time for your, I'm sure you are full of funny stories yet, you know. That's another story. What we want to do is to thank the people of Nuuk and Greenland, yeah, on behalf of all the athletes from Nunavut, and we can say to their parents that they're well looked after, they're enjoying themselves, and we're having a great time in Nuuk, Greenland. So thank you very much to all the people in Nuuk, Greenland. Ilissilu. Qujanarsuaq. Ilissilu. Yeah. And now we will show some more sports. Tupaarnaq takanna. Ullumi badmintonertut naammassillutik ullumi tassami unammersuannginnerminni aqagu medaljaannattussanngorlutik unammisaqattaannginnerat takulaassavarput. Badmintonerluni unamminerit pineranni ullumikkut ingerlanneqartut tassaapput iligiiaarluni unamminerit. Ullumikkullu unamminerit pineranni nunarput sinnerlugu unammeqataasut inuusuttuaqqani inuusuttuaqqaninni nukarlerni iligiiaat sisamaapput. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni iligiillutik nunarput sinnerlugu unammisussat tassaapput Aviaja Josvassen aamma Nivi Kleist. Angutit inuusuttuaqqat iligiiaarneranni nunatta sinniisigisassai tassaallutik Miki Poulsen aamma Frederik Elsner. Inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni Anna Jakobsen aamma Naja Motzfeldt nunarput sinnerlugu unammeqatigiissapput. Nukappiaqqanilu unammeqatigiittussat tassaapput Lars K. Davidsen aamma Tony Fisker. Kisiannili siullermik saqqummeqqaarallassagut ippassaq angusarineqartut. Badmintonimi niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni ippassaq angusat tunngavigalugit inissisimanerat una isikkoqarallalerput. Inuusuttuaqqat unammineranni nunarput iligiinnik marlunnik peqataatitaqarpoq. Iligiit siulliit tassaapput Aviaja Josvassen aamma Miki Poulsen. Taakku marluullutik pulje 1-imi unammipput. Ippassarlu unamminerit ingerlanneqarmata iligiit taakku siuttutut inissisimalerallarput. Tullersortaapput Albertap avannaaneersut. Kiisalu Northwest Territoriameersut nummer 3-tut inissisimagallarput. Puljep aappaani nunarput sinnerlugu unammisut tassaapput Nivi Kleist aamma Frederik Elsner. Taakku marluullutik unammeqattaarnerminni ajugaqattaaginnarlutik pipput. Tassa unamminerni siullerni sisamani ajugaagami. Kisiannili ippassaq unamminerminni kingullermi Albertap avannaaneersut unammigamikkit ajorsarfigaat. Taamaalilluni pulje 2-mi inissisimanerat imaalerput. Albertap avannaaneersut unammisartuisa aappaat siuttuulerput. Tullersortaapput nunatsinneersut, taakkulu tassaapput Nivi Kleist aamma Frederik Elsner. Pulje 2-mi pingajuullutik inissittut nunavimmeersuupput. Inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni nunarput aamma iligiinnik marlunnik peqataatitaqarpoq. Taakkunanilu aamma nunatsinneersut pitsaasumik inissisimapput. Iligiit siulliit Naja Motzfeldt aamma Lars K. Davidsen sisamariarlutik unamminerminni Albertap avannaaneersut kisiisa ajorsarfigaat. Taamaalilluni inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni pulje 1-imi siuttuusut tassaalerput Albertap avannaaneersut Qullersortaapput nunatsinneersut Naja Motzfeldt aamma Lars K. Davidsen. Pulje 1-imilu nummer 3-tut inissittut Northwest Territoriesimeersuupput. Inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni pulje 2-mi pitsaanerpaatut inissittut Albertap avannaaneersuunngillat. Nunatsinneersut Anna Jakobsen aamma Tony Fisker pulje 2-mi siuttuupput. Taakkununnga tullersortaasut Albertap avannaaneersuupput, kangiuattullu inissittut nunalunneersuullutik. Niviarsaaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni ujaminninniunnissamut anguniarluni unamminerit aqagu sisamanngornermi ingerlanneqartussat ilagissavaat. Tassa aqagu unammeriaatsini tamani semifinalernerit ingerlanneqassammata. Inuusuttuaqqani akuleriillutik iligiiaat unammineranni qularnaallerisoq tassaavoq kalaallit kalaaliinnaallutik imaluunniit Albertap avannaaneersut sisamanngaanneersuinnaallutik kuultinnanniunnavianngitsut. Tassa aqagu unamminissat aaqqissuunneqarneranni nunatsinneersut imminnut unammissapput. Taamatuttaarlu Albertap avannaaneersut aamma imminnut unammissallutik. Aqagulu unamminerit ingerlanneqareerpata taakkunani ajugaasut finalimut angutissapput. Tassa nunatsinneersuni finalimut aqagu anguniuttussat tassaalerput Aviaja Josvassen aamma Miki Poulsen. Taakkulu unammissavaat Nivi Kleist aamma Frederik Elsner. Aviaja Josvassen, ippassaq unammeqattaarnerni ilissi pulje 1-innut siuttunngorallarpusi, taamaalilluni aqagu kalaaleqatit unammeqatigissallugit, tassami unammissallugit ajugaaffigineqartariaqassallugu, qanoq ippa? Pissanganaqaaq, kisianni neriuppunga ajugaasalluta. Unammersuassuugut. Qanormi kalaaleqatit ajorsartinniartussaallugu maani unamminermi qanormi isigisimanerpa? Uggornalaarpoq aappaatigut tassami. Neriukkaluarnaarpoq, qanormi, allamik unammissasut. Taavalu uanga unammilluta finalemi. Qanoq, kikkut ajugaasappat aqagu taava? Qanoq? Taava kikkut aqagu ajugaasappat? Neriuppunga uagut. Pinngitsoorata. Nivi Kleist, tassa ilissi aqagu marluullusi maani mixed double unammisussaavusi, tassani unammissallugu kalaallit. Qanoq iliorniarpisi? Naluara tassami. Unammilluarniaannassuugut, ajugaaniaannarlugu. Taava kalaallit unammisussaallugit, qanoq ippa? Nunami allami unammerusunnerigaluarpakka. Tassami allanik misilittagalaarneralutik. Qanormi ilissi ingerlaqqissagisi imaluunniit kikkut ingerlaqqissagaanngitsupisigit? Naluara, neriuppunga kisianni uagut ingerlaqqissasugut. Tassa kalaaleqatit ajorsartinniarsarissavasi aqagu? Ja. Taamaaliorniarsarissuugut. Ajugaasavisi? Suu. Taamatuttaaq inuusuttuaqqat nukarliit unamminissaat aaqqinneqarsimapput. Tassa nunatsinneersut nunatsinneersuinnaallutik kuultinnanniunnissamut anguniutissapput. Illuatungaani Albertap avannaaneersut aamma nunaqqatigiinnaallutik anguniuttussaasut. Inuusuttuaqqat nukarliit aqagu unamminissaanni unammeqatigiittussat tassaapput Naja Motzfeldt aamma Lars K. Davidsen. Taakku unammisassaat tassaassallutik Anna Jakobsen aamma Tony Fisker. Badmintonip unammissutigineqarneraniit ullumikkut takutinniakkagut taakkuupput. Ullumikkut unamminerni angusarineqartut aqagu saqqummiunneqarumaarput. Badminton nuanneraluaqisut, maannakkut bordtennisimut aamma nuulaassaagut, taakkua sukkanerusarmik ingerlasut takulaassavagut. Maannakkut kukkusuulaaratta borni utaqqilaarnerani bordtennisimut saalinnginnitsinni. Tassa maannakkut takutilluaannassavarput bordtennis. Utoqqatserpunga kukkulaaratta. Takanna. Nerrivimmik arsaartut unamminerit ataasinngormalli sungiusaatigalu ingerlanneqalerput. Kisiannili unamminiivit aamma oqartarneratut pisortatigoortumik unamminerit aatsaat ulluni pingasunngornermiit ingerlanneqalerput. Arctic Winter Gameseqarnerani nerrivimmik arsaarluni unamminerni siullerni ingerlanneqartut tassaapput peqataasut ataasiakkaarlutik unamminerat. Nerrivimmik arsaarluni unammisut immikkoortunut pingasunut agguataagaapput. Tassa inuusuttuaqqat eqqarsaatigalugit angutinik taamaallaat unammisoqartussaammat. Taakku saniatigut angutit inuusuttuaqqat nukarliit unammisinneqartussaapput. Taamaluttaarlu arnat inuusuttuaqqat nukarliit unammineri aamma ingerlanneqartussaapput. Unamminerit ullumikkut ingerlanneqareerneranni nunatsinneersut angusaat pillugit nunarput sinnerlugu unammeqataasut nakkutilliisuat, tassa holdlederiat, kalaallit manna tikillugu angusaanik isumasiorparput. Alma Iversen, ullumi kalaallit unamminerat qanoq nalilersinnaaviuk? Ullumi unammilluaqaagut, tassa ulloq siulleq unammilluaqaat. Tassa russit taakku nukarlerni taakku ajornartorsiutigilaaraluarparput mikinera, mikineq. Kisianni ajunngillat, sinnera tamarmik, ilimanarpoq tamarmik medalje pissagipput, kisianni ajunngilaq. Oqaasissaqarpallaanngikkaluarpunga torraqaat kalaallit. Ja. Nerrivimmik arsaarluni pisortatigoortumik unamminerit siulliit ingerlareerneranni angusarineqartut ima isikkoqarput. Niviarsiaqqat nukarliit unammineranni Tjekkoslovakiameersoq Ekaterina Kolesnikova siuttunngorallarpoq. Tassunga tullersortaavoq nunatsinneersoq Christiane Andersen. Kiisalu aamma nunatsinneersoq Randi Pekki nummer 3-tut inissisimagallarpoq. Aamma ilanngullugu taasinnaavarput Albertap avannaaneersoq Jerry Chulkas Hayton nummer 4-tut inissisimagallartoq. Nukappiaqqat nukarliit unammineranni siuttunngorallartoq tassaavoq nunatsinneersoq Jens Peter Dahl. Tassunga tullersortaavoq Jens Peter Møller, taannattaaq nunatsinneersuuvoq. Pingajuulluni inissisimagallartoq Alaskameersuuvoq, tassaallunilu Andrew Roy. Kiisalu nummer 4-nngorallartoq Albertap avannaaneersuuvoq. Angutit inuusuttuaqqat unammineranni nunatsinneersut angusarissaarluarput. Tassa taakkunani angusarissaarnerpaajugallartut nunatsinneersuummata, tassaallutik Dennis Hammeken aamma Karali Aqi. Ullumikkut unammeqattaarneq nammineerlutit qanoq igivigit? Qanoq imaattoq naggataatigut qanoq inissinnissat naatsorsuutigiviuk? Finalissuuvoq taava ilimanarsinnaagaluarpoq. Arlaannik unammisissanik mersornartoqarpa? Naa, mersornartoqarpoq. Tassa kakkappiannginnami. Karali Aqi, ullumikkut unammeqattaarlutit qanoq inissisimanerit qanoq iligiviuk? Ajunngilaq, pitsaaqaaq. Qanormi angusaqarnissaq ilimagiviuk aqagu? Neriuppunga iluamik angusaqassasunga. Sorleq siunnerfigiviuk? Guldi. Pissarsiarissaa ilimagiviuk? Aap. Qanormi imaattoq pissarsiarinngitsoriataassagukkit sorleq ajugasussat ilimagisinnaaviuk? Silver. Silver. Aa, tassami kina ajorsarfigisinnaaviuk? Dennis. Qanoq kisiannimi ajugaaffiginiarsarissava? Aap. Ukimaarneq. Ukimaneq. Pride. Ikinngutigiinneq. Peqannaariineq. Friendship. Sivissuseq. Piunnarneq. Endurance. Pride. Ukimaneq. Friendship. Nerriviumarsarluni unamminerniit ullumikkut takutitassagut taakkuupput. Aqagulu pisussat tassaapput iligiiaarluni unamminerit semifinalit kiisalu pissartanngorniutivinnerit. Tassa nerriviumarsarluni unamminerit pisortatigoortut taamaallaat ullumi aqagulu ingerlanneqartussaapput. Nerrivimmi arsaartut aamma pissangasorujussuusut malugigutta aamma ilai peqataasut nukappiaraq minnerunngitsumik eqqaallugu inequnavissarpoq tassa. Aap. Angusaqarusullutik unammeqataasut. Tassani aamma angusaqarluarnissaat ilimanaannaavoq aamma taanna ilimagissavarput. The table tennis tournament is one of the many events during this week, and as you could see from who were there, the little boy, and there's so many sweet young people here around, and they're running for the best, they're running for the gold. They will not all get the gold, but they're running for it, and they're running hard. Massakkullu ullumikkut TV-kkut aallakaatissimasagut assigiinngitsut eqikkarlugit takutissavagut ilaatigut isikkamik arsartut tassanilu aamma angusaqarluarnerput ilaatigut takuneqassaaq. We have some, amongst others, indoor soccer today, from today. Two groups from Greenland have gone to To the semi? Semi-finals. And today they were playing against Chukotka. And we're gonna watch a bit of that. Ja, tassa maannakkut kalaallit nusuttuartai Chukotkamut unammilerput kalaallit arsartussaat aajuku takusinnaavasi Miki Olsen, Rune Adolfsen, Kurt Nielsen, Niels Peter Paas, Miki Thomsen, Gloria Grønvold, Nick Olsen, Ingemann Olsen aammalu Puju Søholm. Tassa unammisassaat Chukotkarmiut Roman Sabrikhin, Ruslan Tagirov, Alexei Norami, Vladimir Ryadin, Vladimir Denisk, Kostin Maxim, Kirili Nikoline aammalu Vyacheslav Kitsun. Tassa taakkua unammisussat tamaannarmik arfinilinnut pointeqarput sisamariartut unammereernerminni. Taavalu takusinnaasarneq apertorlugu arsaarnermut dommeriussaavoq Pala Peter Kleist, maani nunatsinneersoq. Toqqaannartumik ullumi aallakaatitatta ilagaat Sukorsertatta Chukotkamut unamminerat. Sukorsertagullumi unammilluaqaat. Pinngitsooratik ajugaasussaapput semifinalimut aqagu pisussamut angutissagunik. Unamminerallu naalisarlugu pissanganarnersiorlugu pingaarnersiorlugulu ima takutitassiaraarput. Taanna naammasseriarpat arsartartutta angusaat aamma takutinneqassapput. Chukotkarmiut aatsaannguaq soorlu periarfissarsimaakkaluartut. Adolfsenip målmandimut. Assorujussuaq sakkortuumik unamminiarput aasiit tassa. Dommeri malinnaalluarniartariaqassooq. Frispark kalaallinut. Kurt Nielsen torrallaralu. Aappassaanik siullermik pakkineqaraluarluni. Kurt Nielsenip isertippaa tassa minutsit pingasut ingerlaatsiaannartut. Aappassaanermut Kurt Nielsen torrataralu isertippaa. Kalaallit 1-0-imik taamaalillutik siuartillugit. Saassussivoq. Sakkortoqisumik torrallagalluinnarpaa målmandillu annaallugu. Isertitseriaraluarpoq målmandip annaakkamiuk. Sivert Grønvold, qanormarluni piunngillat. Kuartup aamma iluatsingajavikkaluarpaa. Periarfissarsiorpoq iserteriaraluarlugu uniorlugu. Kuartup. Rune Adolfsen saassussivoq. Kisimiikkaluarpoq iserteriarsinnaavaa uniorluguli. Kurt Nielsen kisimiilluni saassussivoq periarfissarsigaluarpoq. Målmand siuarisaarluni assut iluatsippaa. Niels Peter pakkillugu unitippaa. Ullorissap angunerisinnaassanerlugu. Aamma tassa torrallaqalu. Ullorissap isertippaa. Akeqqamik immoriartussaannguatsiarmagu illuatungeqqussamik. Oqassilaavillugu torrallaqalu. Saamimmik. Målmand uniorlugu isertippaa. Grønvold. Torrallaqalu isertitsivoq. Mikimut. Miki Rune-mut, Miki Rune periarfissarsigaluarpoq. Kisimiilluinnarlugu isertigaluarpoq. Ulloriarlu paarlaapput. Siukkaat paarlaapput taamaalillutik. Mikkip sioqquvallallugu iserteriaraluarami iluatsinngilaa. Aamma Mikip ajornartorsiutigineq tigusinnarlugu Miki Thomsenimut. Kisianni målmandiat aamma ajornartorsiutigivallaarnagu unitsissartilaarpoq målerinnissumut. Aamma tassa titarneq isertitsiviaqqusaanngitsoq qaangertuulaaramiuk isertikkaluarpaa torrallaqalugu. Periarfissarsiulaarami. Peter Larsen. Niels Peter iserteqqillugu Niels Peter. Saassussilluni Miki Thomsenip. Målmand eqquinnarlugu iluatsingajalluinnaraluarpaa. Kisianni tunniussani iluatsinngitsoorlugu taamaasilluni. Arsarnerup affaa siulleq. Naammassivoq minutsit 20. Ingerlaarnerani kalaallit 2-0-imik siuaqqapput. Siukkoq tamaani. Assorujussuaq torrallallugu iserteriaraluarpaat avataatungaaniit saneraaniit Mikilli. Kisianni målmandip Mikimut. Miki periarfissarsingajalluinnaraluarpoq. Siua. Periarfissarsingajalluinnaraluartoq. Kinguarsimasuusi laata angumeerqaq. Miki Olsenip Niels Peterimut, Niels Peter siumut. Aallarpoq iserteriaraluarlugulu. Tassa taamatut. Målip tungaanut ingerlatillutik annaannartillugu. Tassa sakkortuumik isertitseriarneq taanna periarfissagissaartarami Rune Adolfsenip akeqqanut arsaarlugu. Qeqqanoorpaa Ullorissamut, Ulloris periarfissarsiugaluarpoq. Inuilaanngualaarlugulu tassa målmandi sassartertoq. Taakku Siukkoq. Ala, målmandi torrallavillugu. Annaappai. Ajoqqummik pisoqqinngilaq tunnioraallutik. Miki Thomsenip Runemut, Rune. Ilumoorlugu Ullorissap tungaanut. Ja, tassa Rune arpatassaanik. Runep Miki Thomsen arpatassaanik siumooramiuk torrallaqalugu. Taamaalillugu Miki Thomsenip isertippaa. Kalaallit pingasoraartillugit. Siukkormiut. Pingasulaartut Siukkormiut paarlaapput. Assorujussuaq. Rune tunniussani kalaallit tigoqqippaat. Mikip målmandimut, målmandip. Tunniuteriartussaassavaa. Immaqa isumatsattuularsimalluni. Iserfigeqqusaanngitsumik assorujussuaq tamaviaarnialinnguatsiarput. Taakkuna mianersoqqussummik tunineqarnikuusoq aportaarujussuarmat aamma mianersoqqussummik tuneqqippaa. Rune Adolfsen. Miki Thomsen torrallavillugu iserteriaraluarpaa periarfissarsigami nammineq. Ulloriaq pitasseriaraluarami iluatsinngilaq, Mikip tikeqqippaa, periarfissarsiorpoq. Ja. Ulloriassap eqqissisimasumik inersiimik inissilluaqalugu. Mikip uniulaagaralugu arsaq uternerani torrallaqalugu isertippaa. Kalaallit ajugaanissaat immaqa qularnarpallaarunnaassasoq, Ulloriassap tigoqqippaa, taavalu saassusseriarluni iserteriaraluarpaa sakkortunaaqalugu kisianni uniulaannguarlugu. Suli arlalissuugaluarlutik. Kurt Nielsenip torrallaqalugu isertippaa, målmand periarfissaqartinnagu. Torrallaqalugu isertippaa. Miki Thomsen paarlaapput Mikikkut maattarlu. Målmandip siunerlugu Ulloriassap. Torrallalluinnarluinnarlugu arsaq angatalaarnerani ingerlaannaq torrallaqalugu målmand periarfissaqartinngilluinnarlugu isertippaa. Kisianni inissilluaqalugu assorujussuaq måli torrallarujussuarlugu tassa. Siumut arpalluni ingerlaatigaluni. 6-0 kalaallinut, taamaalillutik minutsit arfiniliujunnaartulluunniit kisingarummata. Nå, tamatumuuna Siukakkarmiut iluatsitsipput. Kisianni tassa kalaallit arfinileraqqaarput soorluuna. Minutsit tallimaannanngummata Siukakkarmiut angunnissaat ilimaginngilara. Allarpaa iserteriarlugu torrallakkaluaqaa målmand Thomsen, Miki. Nammineq tassa isertingajalluinnaraluarpaa målmandip annakkamiuk, tassa minutsiujunnaarpoq. Sekundit 50-iinnanngorput, kalaallit arsaq tigummivaat tunioraallutik. Miki Thomsen iluatsingajalluinnaraluarami kisianni Pujup iluatsinngitsoorpaa. Uartip arsaq tigoriataarlugu siumut. Aamma iluatsinngitsoorluguli. Arferiarlugu iserteriaraluarpaa tassa. Sekundit 15-iinnanngorneranni 6-1-imik kalaallit siuaqqallutik ajugaanissartik qulakkeerpaat. Siukakkamut ajugaarujussuarput. Tassa taanna aamma siukasingaasiit. Ulluni ammoortillugu arsartuninngaanniit, arsartunilluunniit qutsavigisaqarnani. Timersortartarpalaanngilluinnartumik pissusisartortut Siukakkarmiut. Tassa una normu syviat marloriarluni mianersoqqussummik tunineqartoq. Qutsavigisaqaraanniluunniit anivoq. Sukorsit ima inissipput: normu etsinngorlutik Alaska, normu toonngorlutik Sukorsertagut, tassa Kalaallit Nunaat, normu trenngorlutik Northwest Territories, normu firenngorlutillu Chukotka. Tassa semifinalimi unammisussanngorlutik normu etsinngortoq normu firenngortumut, tassaallutik Alaska Chukotkalu. Semifinalip aappaani unammisussaallutik Kalaallit Nunaat Northwest Territoriamut. Unammisuni ajugaasut pissartanngorniuttussaassallutik. Nukappiaqqat aallakaatitap matuma suliarineqarnerani suli ilisimanngilarput taakku semifinalimut angutissanersut. Tassa imaammat unammiuaaqatigiinni nukappiarartagut normu fireraangallaramik. Tassa semifinalimut anguttutut matumani oqaatigineqarsinnaanngikkallarlutik. Alberta Northilu pointeqatigiikkamik. Nukappiaqqani anguttussatut ilimanarnerpaapput Northwest Territories, Yukon, Alberta North, nunarput kiisalu Alaska. Niviarsiassani angajullerni nunarput semifinalimut anguppoq. Yukonimut aqagu unammissallutik, Taakkunani semifinalertussat aapparaat Alaska Nunavullu. Niviarsiarartagut nukarliit angutinngitsoorput, taakkunani semifinalertussanngorlutik Yukon Northwest Territoriesimut aappaallu tassaallutik Alberta North Alaskamut. Pissanganassavarput aamma taakku ingerlaqqittussaallutillu. Aamma maani timersortarfimmi kalaallit aamma Inussivimmi takusarpagut nilliallutik peqataalluartut, qularnanngitsumik kalaallit uagut unammisartutsinnut taakkua iluaqutaasaqaat. I think that goes for all the nations or the districts of the Arctic here that are participating, that they are really turned into defending their own teams, as we saw it from this soccer part of the today's games. Tullia tikitsinnagu Telegrammimi allassimavoq, kisianni soorlu atuariga uagusinngitsukkut Telegramminnguit atorunnaaraluarput. Telegrammertarunnaaraluarput. Oqarta. Immaqa SMS-erfigisimavaatigut. SMS naqissimavaa aamma qanoq illit pinerpat piarujussuarmik. Assitaqartinngilagut maannakkut unnummut tassa unammimmata maani aallakaatitsinerup ilaatigut nalaani. Oqaatigilaassavagut nunatta volleyballertartui unnummut nukappiaqqat siulliullugit. Pissangavissumik inuit 600 sinnerlugit isiginnaartoraluit unammisimapput Inussivimmi maani Nuummi. Semifinalerput unammillugu Alberta North. Ajoraluartumik tassani angutinngitsoorput finalissamut ajorsaramik marluk ajugaaffigigaluarpaat, setsit immikkoortut marluk kisianni pingasut ajorsarfigalugit. Tassa North Alberta kuultinnanniartussaassooq. Taavalu niviarsiaqqat volleyballertartut aamma unnummut unammisimapput Alaska unammillugu aamma tassani angunniarlutik naggataarutaasumik unamminissamut. Tassani aamma ajorsarsimapput, tassa nuulersimapput, illaagutitaarsimapput Alaska pingasoraartoq. Taamaalillutik aamma aqagu niviarsiartagut bronzennanniarsinnaassapput kuultinnanniarnatik, aqagulu Yukoni unammissavaat. Aqagulu taakkua tamaasa TV-kkut, KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatissavagut. Yes, we have an announcement that says that the boys volleyball players played tonight, Greenland against Alberta North. It was a semifinal. And Greenland lost with 3-2. So they had five sets and they lost two. It was a very exciting game with 600 audience. And tomorrow they will have a match against Alaska. And the That's about the bronze, right? Right. Yeah, the third place. The third place, Greenland. And the girls had a match too, and they played against Alaska. And Greenland lost with 0, and Alaska won with three sets. Tomorrow, Greenland will play against Yukon. And that means that Greenland doesn't get any gold medals in volleyball. We know now, but there may be two bronze medals tomorrow. Yeah. And we'll show it in the television, so. Live. Live. Okay. And now we're showing the medals, actually. No, actually, we're showing the snowboard. The final different medals given to the different participants will be on the late, well, in 20 minutes or so, 10, 15 minutes. Yeah. We have some snowboard before we. But now, yeah, actually, I was at the snowboard today. And You've been everywhere, huh? Yeah, I've been everywhere, actually. Okay. I was in town and up at the lift and, you know. And it was nice weather with beautiful young people, not only young people, but also older people. But it was nice to see all these young people winning gold, silver, and bronze. And let's see some of that. Taakkua kalaallit, kalaallisuulaarlugu tassa snowboardertut sisoraatersorlutik. unammisut sisora ataaserujussuaq atorlugu slopestyle, taama taasarsimavaat tuluttut, taanna atorlugu unammisut isiginnaassavagut maannakkut. Quassussuarmi sisoraatinik unamminerit nangillugit snowboarderluni ullumi unamminerit ingerlateqqinneqarput. Slopestylemik taallugu tassa silittumik sisoraaserluni ajaappiaqaraanni sisunermi assigiinngitsutigut pissusilersorluni unammineq ullumi unammissutigineqarpoq. Februarimi ukiuunerani Salt Lake Citymi olympiadeqarnerani taanna unammissut aamma unammissutaasoq TV-kkut takutinneqarpoq. Kalaallit snowboardernermi peqataatitaat sisamaapput nivissat marluk, nukappissallu aamma marluk. Slopestylernermi ujaminnattut tulleriiaarlugu taassavagut. Nivissat aallarniutigeriarutsigit bronzennattoq. Taanna Yukonermiuvoq ateqarluni Kita Laux. Taava sølvinnattoq. Taanna Alberta Northermiuvoq ateqarluni Anne Marie Connolly. Kusialaartarput tingallareeramik ilaat kisianni tassa taanna sølvinnatsinneqarsimasoq takkuarput. Taavalu nivissani kuultinnattoq. Taanna Yukoniminngaanneersuuvoq ateqarlunilu Claire Ness. Taanna ilaanninngaanniit allaanerulaartumik tassa kaajallaasalluni kuultinnalluni. Taava nukappissat bronzennattuat. Taanna Yukonermiuvoq ateqarluni Jacob Lewis. Taava sølvinnattoq, aana nunatsinneersoq, Svend Peter Lagersted, nukappissani sølvinnappoq. Taavalu ullumikkut kuultinnattoq Yukonermiuvoq aajuna aallarpoq ateqarluni Steven Roddick. Ulilluni alutornarnerpaagunartuni tassa ullumikkut taanna takutitsilluni kuultinnappoq. Taamaasillugit ullumikkut snowboardernermi, slopestylernermi angusaasut pingaarnerit taamaasilluta takutillatsiarpagut. Snowboardertut alutornavipput. Misilinnikuujuit? Misilinnikuuara kisianni nuannarinngilara uppittuaannaavikkama. Uanga misilinnikuunngilara. Immaqa misilikkusukkukku misiliniaruk kisianni oqarsinnaavunga tilluusarnartupilussuuvoq. Aa. Ja. No, no. Kisianni taakku snowboardertut aqagu unammissanngillat, tallimanngorpat marlukkaarlutik imminut ajataqattaarlutik unammissapput. Aamma ilaatigut tusaaneruara naluara ilumoornersoq sisamakkaartinnguit aamma sisusassapput. Assigiinniarsaralutik. Ja, ataatsimoorniarsaralutik. Pissanganaq. Takujumaarpagut aamma makkorpassuit ulluinnarni takuneq ajoratsigit aatsaat fjernsynimi takugaangatsigit paasisarpagut qanoq ittuunersut. The snowboard games will be finalized on Friday with parallel snowboarding, and if I'm not wrongly oriented, there will be also parallel snowboards with four snowboarders downhill. That will be exciting to see. Massakkullu maannamut tikissimasagut, angusimasagut, maani unammiuaarnermi Arctic Winter Games nalaani ullumikkut pingasunngornikkut massakkut sisamanngorninngoreerpoq, marsi 21 tassa tikerikatapparput. Angusimasagut eqqartulaassavagut, takoriarutsigit aajuku. Alaska suli siuttuuvoq, 19-inik kuultinnassimalluni, 28-nik sølvinnasimalluni bronzilu 22. Tassa siuttuupput 69-eqarsimagamik. Kingusinnerusukkut sapaatip akunnera naanerani qanoq inissisimaneri sunut ajugaasimanersut sunut nummer 2-nngorsimanersut nummer 3-nngor neriuppugut ilanngussinnaajumaarlugit. Taava Yukon. Yukon 35-nik medaljennassimapput. Taavalu kuultinnassimapput 16, skærmimi allaanerulaarput kukkusimamikku. Kuultinnassimapput 16-inik, sølvit arfineq-pingasut taavalu bronzit aqqanillit. Tassa katillugit 35. Ilaatigut uagut pappiala tigusagut toqqaannarattami neriuppugut isumakkeerfigineqarsinnaajumaarluta ilaatigut kukkuluttulaaraangatta tupinnarpallaanngilaq immaqa aamma uagutsinnut tupinnarpallaanngilaq. Kisianni tulleriiaarneri takoriartigit aaqqinneqarnersut. Aap. Tassa uagut siutequtigut atorlugit qamanngaanniit oqaluuttaramisigut arlaatigut naveertarluta ilaannikkut apersortarlutalu massakkut qanoq paasisariaqarnerpoq. Kisianni allattorsimasut naapertorlugit nunarput. Nummer 3-uvoq tassa nersornaaserneqartuni ajugaasuni nummer 3-nngorsimavoq kuultinnassimalluni qulingiluanik sølvit qulingiluat bronzillu 13-it. Katillugit 31. Taava Northwest Territories. Kuultinnassimapput aqqanillit, sølvit aqqanillit, taavalu bronze arfineq-pingasut, katillugit taakku 30-innassimapput medaljanik. Nunavut tulliuppoq 23-innassimavoq. Taavalu Alberta North nummer 6-iuvoq. Ja, ila, nummer 6-iuvoq. 22-innassimalluni katillugit. Kuultit amerlangaatsiarput aqqanillit. Aqqanillit. Sølvit arfinillit. Bronzilu tallimat. Nunavut oqarsinnaavugut aamma mininneqassanngillat. Tallimat kuultinnassimapput sølvit qulit. Taavalu bronzit. Ja. Arfineq-pingasut. Taava Nunavik pingasunik kuultinnassimapput sisamanik sølvinnallutik, pingasunik bronzinnallutik, katillugit qulit, taakkua pissarsiarisimavaat. Chukotka, naggueqatigut Chukotkarmiut, sisamanik kuultinnassimapput, sølvinnassimanngillat. Naa, Chukotka, ataaseq, ataatsimut kuultinnassimapput, ataatsimillu sølvi. Taavalu bronze tallimat. Tallimat. Susaartoqarsimanngimmat Magadan aamma pissarsisinnaatsiarsimavoq. Ja, kuultit sisamat taavalu bronzit marluk sølvinnassimanngillat, katillugit taakku arfinillit. Taava ulluni tulliuttuni qanoq ingerlanissaat, tassami. Aqagu. Aqagu 21-ani. Aallakaatitassat, suu. Takulaassavagut. Tassa ulloq naangajaavillugu aallakaatitussaavugut toqqaannartumik ullaap tungaa aallartilluta. Ulloqeqqata Inussivimminngaanniit toqqaannassuugut. Tassani tassa pissanganarsoruttorpoq aamma nunarput peqataammat. Volleyballertut taavalu badmintonertut tassani isiginnaarujussuussavagut. Unnuk aamma aallakaatitsissuugut Katuaminngaanniit qassinut, taakku arfineq-marlunut. Aap. Kalasioortut takussavagut. Taavalu aqagu unnuk aamma toqqaannassuugut. Tassa Quleqeqqaninngaanniit. Quleqeqqaninngaanniit aqagu aallarteqqissuugut unnummut kingusinnerulaartukkut pigaluarluta. Taava unnuaqeqqata missaani aallakaatitsissuugut. Tomorrow is also a full day, full schedule on the TV side from KNR TV. From 11:30, we will have broadcasts from Inussivik, the multi-hall here in Nuuk, from the semifinals in volleyball and badminton. And there's some very tight games there. So be in Inussivik if you're here in Nuuk or watch it on KNR TV. In the night, we have another gala show. The gala show at 7 o'clock in the Culture Center, Katuaq. And the next thing that's gonna happen is us at 9:30 here in studio. We have quite a few interesting guests tomorrow night. We have music, we have sports in here tomorrow night, maybe some dancers like we had from Alberta North tonight. We have different showings of the venues during the day. So Watch us again tomorrow night. Good night. Good night. Ilanngunnaqaat.